So guys, neli channel along kelang arat atum aphan an sitame kardom lapen neli channel along subscribe kelang le please subscribe non lapen bell icon sitame press non guys. Lasi facts abang le pangchen pon nang labang ke netum chethan nang sang labang ke na. Netum kadokave sitame Taj Mahal abang theklong hurlo. Bas sitame nangtum chedam ma guys. Taj Mahal along komat abang pusi selfie ke-en chenglo nangtum chedam ma. Yang chini abra chini am sang labang ke George Harrison abang pusi ke-en chenglo guys selfie lapen 1966 aningkan si ke-en chenglo guys. Guys, lasi nang laso alam aphrang le chini ma mane dono cheng, please comment box along than mek tha. Lapen fact number 2, guys, nangtum chini ma. Taj Mahal lapen Qutub Minar atum photo abang theklong hur dai po lapen. Jongsi a height mate kangtui abang pachimai dam pulote labang ke Qutub Minar si nangtum tui theklongji. Bonsitame guys, asorpet abang ke labang ke Qutub Minar aphan ke Taj Mahal si tui muchot lang guys. Hala nangtum chini ma. Taj Mahal height labang ke 73 meter lapen Qutub Minar a height abang labang ke 72.5, only 5 meter avelo guys. Taj Mahal sitame kangtui. Guys, laso alam aphrang le chini ma. Ada nangtum cheng please comment box along than mek tha.